Shalom. Tabi dalam nama Tuhan Jesus. Terubah iya aku meri puji ngagai Allah Taala ke udah meri ke kitai hari ke dikumbai Gawai Dayak ke deka diintu kitai enda lama agi. Kedua aku meri terima kasih ngagai Tuan Bishop The Right Reverend Datu Donald Juti ke ketuai Gereja Anglika di Sarawak enggau Brunei ke ngasuh aku meri sada tauka pesan Gawai Dayak ke Tuan tu kelebih agi ngagai bala Kristian Anglika ba diocese tu. Ditu kitai deka ngelansa kebuah Gawai Dayak ke dipinta sida ke tuai suba lalu bekeni ko Kristian patut ngintu iya. Ketiga ku besampi awak ke Roh Kudus ngiring kita ke mending sereta beratika sada tu. Tu ke 56 kali Gawai Dayak udah diintu kenyau ari taun 1965 suba. Tang taja pia agi mayuh bala Dayak kelebih agi Dayak Iban ngintu Gawai Dayak enda jauh ari gaya aki ini sida ke beburung ke agi betuai ke antu kelia ngintu gawai bukai taja pa sida tu udah masuk Kristian. Tang sebedau nya aku mai kitai ngelansa gawai enggau tuju orang Judah ke ngintu gawai sida kelia enggau ke sehari tu. Orang Judah tauka orang Israel bisi empat iti bansa gawai besai ke diintu sida. Kesatu, Gawai Paskah tauka Gawai Passover. Gawai Paskah tu diintu kena ngingatka Allah Taala ke ngena Moses ngelepaska aki ini sida pansut ari menua Ejip ke endur sida 400 taun nyadi ke ulun di menua nya kelia. Kedua, Gawai Purim. Tu gawai dikena orang Judah ngingatka Allah Taala ke ngena Kuin Esta nyelamatka aki ini sida ari kena bunuh Raja Xerxes di Persia kelia. Ketiga, Gawai Hanukah tu diintu kena ngingatka perang orang Judah ke betuaika Judas Maccabeus ngelaban perintah Rome. Gawai Hanukah tu kena sida ngingatka pengih ati enggau pemerani aki ini sida ke enggai dipegai bansa bukai ke mai sida limpang ari pengarap. Keempat, Gawai Pentikos nya gawai badu ngetau ke endur sida meri pemeri asil ari umai enggau kebun ngagai kaba di Jerusalem. Kebuah aku ke mai kitai beratika tuju orang Judah ngintu gawai sida laban sida tu bansa ke udah endur Allah Taala ngayanka diri lalu dulu ngasaika kuasa Allah Taala ke udah nyelamatka aki ini sida kelia ari ke ulun bansa bukai. Ditu mega sida meda kuasa antu ke bekuasa nengah kuasa politik ke merintah tauka beulunka aki ini sida kelia pen sama udah nunduk magang ngagai kuasa Allah Taala. Reti nya, semua gawai orang Judah endang bisi sejarah ke bepun ari pemerinsa ngagai pemenang, ari ulun ngagai freedom tauka pengelepas, ari pemedis ngagai pengelantang. Nya alai tuju ke bendar semua gawai orang Judah sigi gawai endur beterima kasih tauka thanksgiving ngagai Allah Taala. Laban enti enda ari saup Allah Taala, sida nemu bansa diri tauka menua Israel tetap udah pupus ari mua bumi. Nyadi diatu kitai beratika gawai ba bansa Iban. Sida aki ini kitai kelia ngena gawai antu endur ngangauka sebayan ari pendam tauka ari Bukit Mandai tauka ari Bukit Tilung di Ulu Puas datai ngabang. Tu ukai gawai endur beterima kasih tang dikena meri sebayan utai dikena tauka utai dipakai baka ke banyam ke baka raga begaga ke sungkup atas kubur ambi ke rumah sebayan enggau endur meri pemakai ngagai semengat orang ke udah parai. Gawai burung, endur ngangau ke sengala burung iya nya siku ari Petara Iban ke enda ulih begulai enggau diri menyadi. Iya ketegal ke belaya ke pun pauh bali. Tu Petara Iban ke madah ke burung bekuasa atas mensia. Tu Petara Iban ke enda nemu ngubat bini iya indai kechendai pantak jirak. Endu sentaba balun kupak ke sakit lengit enda nyamai tabin birin enda gerai. Kelu dipelian ke jaban dipindah ke jerah nama Endu Sudan Berinjan Bungkung Endu Diu Tiong Menyelung. Tu Petara Iban ke nyumpah mali busung nyebut nama mentua. Siku agi Petara ke dikumbai Keling pen ke sama disembah sereta dimulia ke Dayak Iban ba maya gawai. Sama enggau Sengelau Burung, Keling tu Petara perang. Baka Keling tu nulung Iban ngayau tauka nyerang. Lalu iya mega ngajar Iban nganyap, ngampang enggau butang. Nya kebuah kedua balik nama iya Jerangau ke betugau mayuh rambang. Tuju asal Gawai Dayak nitihka niang Datu Trazenda iya nya siku ari orang ke bebendar minta ke Dayak bisi ari bansa tauka gawai diintu lebuh iya ke berandau ngan niang Laja Sanggin ba Radio YFM taun 1998 suba madah ketuju Gawai Dayak tu munyi tu. Tu jaku iya empu. Lumur satu, engka icha nya tau nyerakupka bansa kitai. Kedua, awak ke bisi endur mantaika pengawa asal kitai baka ngajat, Mansutka pekayan asal kitai baka utai ke dipeda kitai kemaya hari tu ngena kain kebat, kain anyam, ngena ringgit, ngena sugu tinggi. Utai ke bekenya meh lak ke nya dipeda bansa bukai. Ari nya bansa kitai nemu adat asal kitai. Lalu ke lumur tiga iya nya ke tuju iya ke bendar nya lak ke orang bebasa ngelala kitai. Enti bansa Dayak deka kediri dikelala orang bukai munyi ka niang Datu Trazenda tadi, dia reti pengarap lama Iban ke betuai ke Sengala Burung tauka Keling tauka antu bukai lalu bedau ulih mai kitai dikelala dunya. Enti ba pum tauka burang perintah kelimpah ari Kristian, Hindu, Islam enggau Buddha, dia agama bukai dikumbai lain-lain. Kedua, nitihka niang Datu Tra, kebuah ke deka ke bisi gawai bansa iya nya Gawai Dayak, awak ke bisi endur mansutka pekayan asal kitai baka ke bekena ke ngepan asal baka kin kebat ngena ringgit enggau sugu tinggi. Iya madahka gawai tu Dayak tu endur ngayanka pemanah basa enggau adat ngagai raban bansa bukai lebuh ke ngabang ngagai pangan diri. Datu Tra nadai madah ketuju Gawai Dayak nya dikena ngidupka baru tauka revive ke pengarap lama baka miring bengeselan tauka begangauka antu kelebih agi ba bala ke udah masuk Kristian. Tuju Gawai Dayak tu ketiga nya tadi lak ke orang bebasa sereta ngelala kitai. Nitihka ba leka pengap Lemambang, Petara Iban sigi enda ulih begulai sejalai enggau pangan diri. Sida sengela burung diri menyadi pepar diau bekau ke belaya berebutka paun eh, pun pauh bali sepiak pauh sepiak rian sepiak engkeranji. Kenu ku jerita tuai Iban di Kelemantan, Ngagai ditusui Pak Ranting, Camat Kabupaten Ketungau Ulu ngagai aku taun 2007 suba. Kelia Iban begulai berumah panjai enggau sida Keling Bunga Nuing Laja Bunga Jawa. Ke disebut sida din Buah Kana ba Tembawai Tampun Juak. Ari Tembawai Tampun Juak sida pindah ngagai Tembawai Nibung Berayah kira 10 minit ngena injin speed ari kiba undur ari li Pasar Senaning ba Batang Ketungau. Dia alai antu ke benama Sempurai tauka Bunga Nuing tak tatau pendiau. Bala sida ke indu nadai ulih nadai milih ke dara tauka indai orang ke bepansa enggau iya mansang tauka pulai mandi ari penai selalu ditechal iya tusu. Bala nembiak ke ragak tak ditempalung ke iya ngagai ujung tanju. Ubi, tebu, jagung enggau pisang ke ditanam orang ba ujung tanju tak ditajar iya magang. Tegal ulah Bunga Nuing ke baka nya, dia Ketuai Iban madah kediri enda ulih begulai agi enggau sida Keling. Tu ke ngujung ke Iban beserara enggau antu. Tang ba maya gawai, sida antu ke tatau tu ga dikangau ke datai ngabang. Aku ninga ba siti gawai enti sebeginda bujang iya nya palui enda ditiki ke dulu dia antu bukai enggai datai ngabang. Enti palui enda dibasa dulu dia iya deka ngachau gawai. Nya alai segi agi kitai betuai ke bemacham sida antu nya tadi. Udah tentu kitai deka pedis berakup laban ba dunya roh din sida antu endang enda ulih begulai enggau pangan diri. Aku ingat sekali meda orang ngintu Gawai Dayak ba Rumah Dayak taun 1972 suba ba Jalai Satok betiban enggau Opis Radio Sarawak ke diatu. Maya nya agi mayuh lemambang enggau manang tuai ke agi idup ari menua dikangau ke Kuching kitu awak ke ngayan ke pengarap asal baka mengap, nimang enggau miring ba Rumah Dayak. Ku ingat ninga siku manang tuai laban dikelese ke dua iku manang bukai meda iya ke pinchat dikumbai nadai penemu tang tegal nya deka iya deka ngangau ke yang iya antu gerasi datai Awak ke ngekah ngunyah orang ke ngelese ke iya. Manang tu sigi berantu, iya tau bejalai dalam petang enda belampu. Iya tau enda basah laban ujan. Aku petekenyit ninga bala sida manang bebantah pangan diri. Sampai ke sehari tu, Rumah Dayak ti patut nyadi kelambang identiti kitai lalu enda ulih didirika. Kitai enda ulih ngutuk sapa-sapa. Tang utai ke patut ditemu, kitai nadai ninga niang Datu Trazenda ke ngepunka Gawai Dayak tu suba madah ke tuju ke minta Gawai Dayak tu endur Kristian ngangkatka tauka ngidupka agama lama ke ini kitai kelia ke udah dilengkaka kitai lebuh kitai ke ngaga semaya betuaika Jesus Kristus. Lebuh kitai ke dibaptisa enggau betetap suba. Orang Judah ngintu gawai sida kena beterima kasih ngagai Allah Taala ke udah nyelamatka bansa sida ari ulun bansa bukai kelia. Tang nama reti Dayak Iban ke ngangauka sengela burung enggau keling datai ngagai gawai Dayak? Enda ke sida tu ke nyabung aki ini kitai bekayau pangan diri kelia. Antu pala ke digantung atas ruai nanda kuasa sida ke merintah aki ini kitai. Nama kebuah sekeda agi ngangau ke sebayan datai ngabang Gawai Dayak? Enda ke nya kebuah semengat dianjung lemambang Sabak pulai ke Mandai udah nya diberi adat beserara pana benda. Awak ke enda ngeregau lalu enda agi diau ba dunya mensia. Enda ke nya kebuah jalai pendam mali ditebas enggai ke sebayan nemu jalai pulai lalu ngambi semengat orang ke agi idup. Ba maya gawai sekeda agi bekangau Petara aki, Petara ini ke datai ari ili sebuah bangkung, ari ili sebuah bandung. Enti enda ke sida Antu rua, antu rangka, antu papas, antu mangah ke meri pengaruh kena nyabung aki ini kitai bebunuh pangan diri kelia sama sangkai dia magang. Tu meh antu ke selalu mai kitai nikal ke belakang berari. Semua pengawa ke bekangau ke antu ke dikumbai Petara Bengenselan enggau miring tu ukai adat. Tu ukai culture. Tu belief. Tu pengarap, tu agama. Tu agama Iban kelia ke patut dilengka ke Iban ke udah nerima Kristus nyadika pengelepas enggau raja sida. Ba Matthew, Injil Matthew bagi 6 ayat 24, Jesus. Enda ngasuh kitai arapka Petara dua iku laban kitai deka pilih kasih. Deka rindu ke siku lalu begedi ke siku. Kristian enda tau betuai ke Allah Taala begembar enggau antu. Saint Paul ba surat iya ti keterubah ngagai orang di Korint bagi 10 ayat 20 terang madahka barang Kristian ke agi miring. Sida nya sigi miring ukai ngagai Allah Taala tang ngagai petara bukai ke dikumbai antu. Dayak bulih pelajar sekula lalu bebaik enggau pangan diri sereta lalu nemu pemansang ari sida missionary ke dianjung Allah Taala datai lalu ngaga sekula ba menua kitai. Sejarah Gawai Dayak ke bepun ba taun 1965 madahka gawai tu dipungkal ulih bala anak Dayak ke dulu bulih pemandai ari sekula misyen udah Sarawak enggau numbuhka Malaysia. Lurang ke mungkal Gawai Dayak tu suba baka Niang Datu Michael Buma, Niang Benedict Sandin, Niang Datu Tra Zenda, ke lalu dikemendarka niang Tan Sri Datuan Kalong Ningkan. Semua sida nya endang Kristian magang ke udah bulih berekat pemandai ari sekula misyen. Nya alai, bekeni ko Kristian ngintu Gawai Dayak? Leka jaku Kristian sigi datai ari Kristus. Nya alai identiti Kristian ukai ba sengala burung tang ba Jesus Kristus. Diatu kitai udah diempu Kristus. Kristus udah mati tegal ke nyelamatka kitai ari dosa, ari Sitan enggau ari pemati. Kitai udah diadaka baru. Ba 1 Korin bagi 6 ayat 19 madahka Roh Kudus diau dalam kitai. Ba 1 Korin bagi 3 ayat 16 madahka Roh Allah Taala diau dalam kitai. Ba Galatia 2:20 madahka Jesus diau dalam kitai. Lebuh kitai nyambut sakramen Eukarista, kitai mega nyambut Tuhan Jesus ke dalam pengidup kitai. Reti nya, Triniti ti Kudus diau dalam kitai. Sekeda tusut tuai Iban bisi nyebut Iban datai ari antu. Sekurang iya enti sida enda ditulung antu kering tauka berani, sida agi ngumbai antu berumah ba baruh dagu ke mai sumpah puni latung enggau sumpah peturun bisa. Ari nya sida bisi tunjuk antu lalu enti sida mati dia semengat sida deka nyadi antu. Kada enda ketegal sel, gene tauka DNA roh antu ke bisi ba darah bansa kitai. Nya kebuah agi mayuh bendar kitai pedis amat deka nyadi Kristian ke bendar. Tang Bup Kudus madahka semua mensia digaga Allah Taala. Antu tu penipu enggau pemula ke selalu deka nunsang ke utai ti chukup manah ke udah digaga Allah Taala. Reti nya asal kitai ukai ari antu taja pendiau sekeda mensia suah disema ke baka antu jelu ketegal dosa. Ba Isaiah bagi 14 ayat 12, ba Injil Luke bagi 10 ayat 18, enggau ba Bup Pemandang bagi 12 ayat 9, madahka sida antu tu endang melikat ke dibuai ari serega. Tegal ke ngelaban Allah Taala lalu deka bekuasa dian kelia. Lebuh Jesus datai ke dunya tu kelia, sida antu endang lalu ngelala iya baka ba Injil Luke bagi 4 ayat 31 enggau 41 enggau Injil Matthew bagi 4 ayat 3. Sida ngelala Jesus laban sida kala begulai di serega kelia. Kristian patut nemu sida udah merdeka ari kuasa antu ke nanchang semengat ngena macham-macham sumpah puni busung tulah tungkal enggau penti pemali ulih darah Jesus ke diunsaika iya ba kayu regang. Nya alai bekeni ke Allah Apai, Allah Anak, Allah Roh Kudus ke diau dalam kitai ke udah muru sida antu tauka melikat buai ari serega deka diasuh duduk berimbai enggau pangan diri. Bekeni ko ati Jesus lebuh iya meda kitai agi enda arap ke darah ke dituang ke iya ba kayu regang, ari lantak paku lawang, ari sipat, ari palu. ari rejang enda sangkuh, ke pansut ari rusuk, ari kaki, ari jari, ari tubuh iya kena iya nebus dosa kitai lebuh kitai ke agi bepalit ke darah manuk tauka bengeselan ngena darah babi. Dulu ari semua pesan bukai ba pesan ti kesatu ba sepuluh pesan Allah Taala nagang Kristian betuai Petara bukai kelimpah ari iya ti siku aja. Lalu ka Jesus ba Matthew bagi tujuh ayat 16, Kayu dikelala ari buah. Iban pan bisi mega sempama ke kurang lebih munyi tu, buah dikelala ari langgu, bansa dikelala ari jaku. Ba Injil John Bagi 15, Jesus madah kediri batang anggur lalu kitai tu dan iya. Enti kitai ti dan anggur, enda lekat ba batang anggur, udah tentu kitai deka mansutka buah ke nyelai. Agi dikuching, agi dikuching, agi mansutka buah anggur tang udah datai ba rumah panjai lalu mansutka buah maram. Agi dikuching agi Kristian, udah pulai ke rumah panjai nyadi pagan. Nya meh ke enggai nyadi dikereja kitai Kristian. Kitai enda tau aum juak enggau antu. Anang mega nyemaka tauka nyema tauka mandingka gamal diri enggau antu Keling tauka antu Kumang. Keling tu antu ke mayuh bini tauka mayuh rambang. Ba dunya antu, butang tauka berambang sigi diterima ke adat. Nya kebuah Kumang madah ngagai bala rambang Keling, kita wai semina ngetau jambai tang aku ngetau padi. Kita wai semina empu ambai tang aku empu laki. Tang ba ajar Kristian, butang tu dosa. Kumang tu mega antu ke meri pengaruh kena tau serang. Siku indu Iban. Ke dilepaska aku ari rasuk antu Kumang. Madahka Kumang amat bajik. Tang enti iya ringat, mata iya lalu mirah, taring lalu pansut ari mulut iya. Nya alai bepekitka penyigat enggau pemajik gamal ngena standard gamal antu sigi enda patut dikereja Kristian ke nemu tubuh sida digaga nyunta gamal Allah Taala. Lalu semengat sida udah ditebus oleh darah Kristus. Anang ngemaruhka diri ke udah diadaka baru oleh Roh Kudus, ke udah nyadi imam diraja, ke udah nyadi peranak serega, ke udah nyadi anak Allah Taala, ke nyadi kaba Roh Kudus enggau standard sida antu ke nyabung bebunuh, nganyap, butang sereta berambang. Anang alah umbuk kaban belayan ke agi deka mai kitai ke udah mandi baka jani ke mulai kediri ngagai pelangkan iya baru. Enti Kristian deka bepekit ke pemajik tauka penyigat diri ngena nama bukai tang anang ngena nama antu. Baka nya mega pasal ke beberika anak mit mandi di sungai ngena darah manuk lalu nyerahka anak mit nya ngagai antu ai, ngagai bunsu ikan, bunsu gemian, bunsu lelabi, bunsu genali, ngasuh nanggung melepung ke anak mit nya enti iya karam tengelam lebuh ke belayar di tasik jemah ila. Meri anak mit tu selalu dikereja di menua Seribas. Duduk ari jerita tuai di menua nya, Ke madah ke sekali menya lebuh siku indu Iban mai anak iya mandi di Batang Paku. Udah iya nyungga ke anak iya mandi dia iya lu ngengkah ke anak iya ba atas batu. Udah nya iya empu ga mandi lu nyelam. Pansut ari ai dia iya nadai meda anak iya dia agi. Lebuh orang ke begau ngiga anak mit nya dia siku ari sida ke lalu terjun nyelam lubuk dalam ke semak nya. Kenyit iya tak tetemu kediri rembus ba rumah orang ke endur iya tepeda ke anak mit ke digiga nya tadi benung diwa orang di ruai. Lebuh iya minta anak mit nya, dia orang ke ngua anak mit nya madah ke ke agi ila enti Iban deka mai meri anak mandi sida enda tau enda minta nanya enggau sampi enggau darah manuk kena introduce tauka nyerahka tauka dedicate ke anak nya ngagai antu ai. Awak ke nyaga anak mit nya udah iya besai ila ari penusah. Di tasik ke tauka di sungai. Antu sigi minta sembah. Kitai enda nemu pengamat tauka pemula jerita tu. Tang Kristian ditangkan enda tau ngereja tu. Kristian enda diasuh nitihka ajar antu. Kristian enda tau nyerahka anak sida ngagai antu. Baik ke antu ai, antu bukit, antu langit. Sida patut nganjung anak sida dibaptisa ke gereja. Kristian nadai nemu mayuh Tuhan kelimpah ari Allah Taala ke ngaga langit enggau bumi, ke bekuasa atas ai enggau tanah, atas serega enggau dunya. Iya Emmanuel ke selalu diau enggau kitai. Tuhan aja ti nentuka pengelikun lebuh belayar di tasik tauka lebuh terebai di langit enggau ke jemah kitai ukai antu ai. Archbishop Melter Tyers ngengkang bendar ba surat iya ke ditulis kena ketujuh hari bulan April taun 2021 ngagai pederi enggau archdeacon di Tungut, Sabah ngasuh seduai iya nangkan semua Kristian Anglika di menua nya enda ngasuh sida enggau orang miring ba Gawai Kaamatan ke deka datai. Pengawa ke miring enggau bengenselan ngena tujuh iku kerbau ke deka disayat Bobolian, tuai lemambang Dusun Kedazan, kena bebaik enggau antu enggau Petara endang diatur ulih perintah menua Sabah. Archbishop Melta madahka Kristian enda tau agi enggau miring tauka bengenselan ngena darah jelu laban semua jalai ngampun dosa lalu bebaik enggau Allah Taala udah ditembuka Jesus ba kayu regang sekali aja lalu ke belama iya. Ajar Archbishop Melta beketu anang limpang agi. Anang takut bejaku ke utai ti bendar. Taja penya pengawa diatur perintah menua tang enti nya atur ke mai Kristian limpang, kitai sigi enda tau nitih. Saint Peter bejaku ba Surat Kereja Rasul bagi lima ayat 29, Kami enda tau enda ngasika Allah Taala, ukai ngasika mensia. Ke penutup, Gawai Dayak tu dipungkal udah kitai nemu pelajar sekula. Iya dipungkal oleh sida ke tuai ke udah masuk Kristian. Gawai Dayak diatur udah badu ngetau ke endur beras baru udah dipakai. Gawai Dayak diintu lebuh benung lepa bedau bisi pengawa bukai nganti ke berengkah bumai baru. Enti chara sida ke keterubah ngintu Gawai Dayak suba, taja peh sida Kristian bisi salah ke betentang enggau jalai Kristian. Kitai ke dudi tu patut ngerintis jalai ke baru. Aku ingat ke niang Tan Sri Stephen Kalong Ningkan, Datu Troy Zenda enggau Datu Michael Buma ke pun Gawai Dayak tu suba, lebuh sida parai sida nintu ngena chara Kristian dibai ke gereja laban sida deka begulai enggau Kristus di serega din. Aku ingat ke niang Tan Sri Datu Stephen Kalong ke madah ngagai aku kediri ke ngesal ke udah betuaika antu sereta miring ngagai antu lebuh ke ngintu Gawai Dayak ti keterubah iya suba. Iya ngesal kediri ke enda mai Jesus ke udah meri iya pelajar, udah meri iya sekula enggau pemandai, enda mai Jesus enggau ngintu gawai sereta enggau iya megai menua Sarawak lebuh iya ke nyadi Kepala Menteri. Semua pengaruh enggau ubat antu lalu diserahka iya sereta lalu ditunu. Iya enggai meri ngagai bala anak uchu, iya enggai meri ngagai kaban belayan iya laban iya nemu utai nya enda tau disimpan agi. Iya meda iya meh ke meri kitai sehari diau ke Gawai Dayak. Udah nya lebuh Datu Tau Isli ke sama ari kereja Anglika, udah iya nyadi Kepala Menteri meri siti ari siti agi ari gawai Gawai Dayak. Nya meh keterubah nya meh kebuah kitai bisi dua hari diau ke gawai bansa kitai. Nya alai Gawai Dayak tu. Tau dikena ngingatka pengiruh, pengih enggau penajam ati orang ke tuai suba ke deka ke bansa Dayak dikelala dunya. Taja pun kitai enda ulih ngintu gawai baka ke ngelama tu tegal siga Covid 19 tu. Gawai tu sigi enda endur kitai begulai enggau diri sebilik enggau diri serumah berambih beserumpu makai sereta ngabang ngagai pangan diri. Tu meh patut endur kitai Kristian besaksi ke ngagai pangan kitai ke agi bedau ngelala Kristus. Mai sida ngelala Kristus enggau chara kitai ke ngintu gawai, ngena sembiang, sereta betagang ngirup arak tauka mantai ke ai bisa. Gawai Dayak tu meh endur kitai beterima kasih ngagai Allah Taala ke udah ngatur kitai nyadi siti bansa ke dikumbai Dayak. Tu endur Kristian beterima kasih ke pengetau umai taun tauka pemujur sekula enggau ke pengulih pengidup ke bukai. Tu mega endur kitai berunding ke atur singkang ke baru ukai nikal agi ngagai pengarap lama tang mansang ke mua enggau Kristus. Enti kitai ninggalka Kristus, kitai ngiarka berekat. Antu semina mai sumpah. Tu memaya kitai berat agi ke bansa kitai ke diau dalam pemetang roh. Ke agi betuai ke antu, ke agi bepetara ke diri empu. Pengarap ke agi ke udah nyilu kuku enggau ke udah limpang masuk kandang agama orang bukai. Generasi generasi orang Judah ke pansut ari Ejip Puntan betuai ke Allah Taala taja sida udah meda lalu ngasaika pengerindu Allah Taala ke sida ke ngelepaska sida ari ulun di Ejip ke nupi sida 40 taun di menua puang. Sida mega udah nerima 10 pesan ke nagang sida betuai ke petara bukai tang sida enda ngasi. Tekal nya semua sida ke ada di menua Ejip ke udah meda kuasa Allah Taala enda diasuh tama ngagai tanah semaya tang mati magang di menua puang. Joshua ke nganti Moses nyadi ketuai orang Israel enggai nitihka gaya pengarap sida ke tuai ke pansut ari Ejip ke agi setengah mekang-mekang baka nya. Nya alai iya minta serak dudi ke ada di menua puang meri pemutus runding sida sekali ke sida deka betuai ke Petara ke disembah aki ini sida di Mesopotamia tauka Tuhan ke ngelepaska sida ari Ejip. Ku iya ba Joshua bagi 24 ayat 15, Enti kita enggai nyembah Tuhan, pilih sehari tu, ni bagi Petara ke deka dipetuaika kita. Nemu ke nya Petara ke udah disembah aki ini kita di menua Mesopotamia, tauka Petara orang Amor ke bempu menua ti alai kita diau diatu. Tang aku enggau kami sebilik deka betuaika Tuhan. Tu patut ke tanya kitai ngagai tiap iku kitai maya gawai tu. Sekali ke nuan deka begawai enggau antu tauka enggau Tuhan Jesus. Nya alai kitai ke nyadi raban Dayak Iban ke baru, ke udah nerima Jesus Kristus nyadi ke Tuhan enggau pengelepas kitai, ke udah bisi, ke udah bulih pemandai, ke udah bisi penemu enggau pemandai kena napis utai ke udah meda pengarap lama enda ulih nyerakup ka tauka meri identiti ke bansa kitai. Kitai ke udah diadaka baru ulih Roh Kudus, ke ngena identiti Kristus, awakka kitai nitihka sada Joshua ke nyebut, Tang aku enggau kami sebilik tetap betuai ke Tuhan. Nya alai enti orang bukai enggai, kitai aja meh begawai enggau Kristus. Enti orang bukai miring, awakka kitai aja meh enda. Enti orang bukai enggai, awakka kitai aja meh ngintu gawai enggau sembiang. Tu meh endur kitai ke mancharka penampak Kristus ba endur ti petang. Ko Jesus ba Luke bagi 9 ayat 26, Orang ke malu ke aku sereta malu ke ajar aku, Anak Mensia deka mega malu ke orang nya lebuh iya datai dalam mulia Apai. Kristian patut ngintu gawai enggau Allah Apai ke udah ngaga kitai. Enggau Kristus ke udah nebus kitai, enggau Roh Kudus ke penyaup kitai. Awakka penampak Triniti ti kudus manchar ari kita ngagai bansa kitai, bayak ke di nengeri tauka di rumah panjai. Awakka bansa kitai ulih sampal nerima Kristus lalu dilepaska ari tanchang kuasa pemetang. Ambika kitai ulih nyadi bansa ti beberekat lalu nyadika berekat nyadika salur berekat Allah Taala ngagai orang bukai sereta ngemantupka tuju niat ati sida ke tuai ke minta Dayak bisi hari gawai awakka dikelala semua bansa. Selamat Gawai Dayak, Tuhan merekat ke kita semua.